Fy enw yw Kio Roddis. Dwi'n dod o Siapan am reidio o ardal Osaka, ond dwi'n byw yn Nghymru yn Llangharan ger Pontyclun gyda fy ngwri ar hyn o bryd. Bore da bawb! Bore da! Am reidio a desu i Gymru dim mlynedd yn ôl i wneud gwaith gwirfoddol yn ysgol cyfrwng Cymraeg. Ac ces i amser da, felly ro'n i eisiau dod yn ôl i Gymru a desu yn ôl wyth mlynedd yn ôl i astudio meistr yn y Brifysgol Caerdydd. I dechrau, rhagwch 2 gornel bach lan i'r gornel mawr. Dechreuodd popeth yma, ysgol Caerdydd, pam treuais i trimis i trefnu gweithgareddau o ran diwylliant iaith Siapaneaidd. Nesaf, plygwch 2 lyfed fyny yn ei hanner. Cyn i mi fod yma, doedd ddim syniad gyda fi am iaith Cymraeg. Ces i sioc mawr. Felly, dechreuais i dysgu tipyn bach o Cymraeg ber sut mae dweud bore da, diolch ac yn y blaen. Cymrwch un papur o waelod ac plygwch fyny ber hyn. Da iawn. Dechreuais i cwrs Cymraeg ffurfiol tua 2 blynedd yn ôl yn gynulleidfa Cymraeg i oedolion yn Nghaerdydd. Pasiais i arholiad safon uwch, hynny yw ar un peth i lefel A, felly dwi'n barch iawn. O'r diwedd, torchwch hanner papur gwaelod tu mewn a het. Dyma hermed samlau Siapaneaidd. Ar ôl i mi symud i Gymru, dechreuais i wneud gweithau origami ac yn y blaen, weithiau os oes angen. Ond yn diweddar, ces i gyfleoedd i dysgu diwylliant iaith Siapaneaidd drwy'r cyfrwng Cymraeg hefyd. Felly, gobeithio bydd mwy o gyfleoedd fel hynny ble dwi'n gallu defnyddio Cymraeg. Mae'n hwyr dysgu Cymraeg ac byddwn ni'n awgrymu am rhyw un.